Awas, awas, sira parikatan sapulih. Ugra, ugra, cang, cang pada kanu urun nangkal. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh. Titiang nunas perwakilan dari Jero Peken Pasah. Jero Peken Pasah, Jero Kerandan, Banjar Kerandan, Lanang Kedisan. Mangda ka pamedalan Puri Agung. Titiang nunas perwakilan Jero Peken Pasah, Kerandan, Lanang Kedisan, mangda ka pamedalan Puri Agung. Sapunapi patut pamargi ri kalaning kawéntenan yadnya kadi mangkin. Nika sané sandang nunas titiang. Adi buka mangkiné. Nggih. Ida Betara Dalem jagi nangun karya. Nggih, Senopati. Jagi nangun yadnyané. Nggih, Senopati. Mapan iraga wong agama Hindu ring Bali, nggih, Bali. Nggih, makasih iraga wong agama Hindu. Pilih-pilih wénten iriki ring jagat Bali. Mula patut iraga setata éling ring linggih Ida Sang Hyang. Titiang nunas perwakilan dari Jero Peken Pasah, pamedalan Lanang Kedisan, Kerandan, mangda ka pamedalan Puri Agung Pemecutan. Manusa di jagat Bali nangun ané madan. Dunén malu né jani bapa matakon kén pancen. Apa? Pisan titiang nunas ring perwakilan Jero Peken Pasah. Jero Peken Pasah. Yo, jo, Lanang Kedisan. Yo, utama, jo, lekah, yo. Pamedalan. Kerandang, Jero Kerandang, mangda ka pamedalan Puri Agung Pemecutan. Apa ané wetu? Sing ja ada lén tuah rasa keneh iraga ngatur. Sing liu pangarana nyawang, dolayaning patun wingin, diastana ketul sinah pacang mrasidayang. Tan sakuéh, tan sakidik gengkining palantayan. Serdahning manah juga karana dadi ati. Sing ulian ban bantené ané gedé, Betara bakal suéca bantené. Tan yen sangkaning ngatur sané ageng, inggih Ida Betara suéca, patah kami wénten manten. Tan sangkaning bantené ané gedé, oh, Sang Hyang Agung Sida, jujur sané mandan suara, mula sangkaning suku asuku karma, énten sangkaning palaksana ring alaning urip ring atase niku sané ngawinang prasida Sang Hyang Agung, jujur sané mawasta suara, énten. Nggih. Kejo masih. Nah. Sing ulian ban bantené ané bedik, ngidang lantas pancening ngatur canang adaning Betara bakal sing sué. Sing masih. Mapan. Malih pisan, perwakilan Jero Peken Pasar. Lanang Kedisan, Karanganyar, Banjar Pamedalan, Banjar Kerandan, Jero Kerandan, mangda ka pamedalan Puri Agung Pemecutan. Né jani ada baca. Sisi kelod. Ané madan yadnya sida karya. Ada tetelu tepancening nawang. Satwika yadnya sida karya. Rajasika yadnya sida karya. Tamasika yadnya sida karya. Sané kaping siki, satwika yadnya sida karya punika. Satwika yadnya sida karya né panjenengan. Nggih. Ritatkala iraga nanging madan yadnya. Nah. Madasar pun keneh asik, madasar pun keneh tulus. Luung ngitung ngajak jamu ngraya, wé. Tuh, ané madan. Terus ané kaselingkuh, satwika yadnya. Ya. Ané nomor dua, aduh, ané madan rajasika yadnya sida. Ané mawasta rajasika yadnya sida. Tatkala pancening lebihan pancening wah pancening lebihan liu lebat liu gunane tekén marga. Kéwala sida karya juga. Ané paling ukur yén pancening. Titiang lunas. Ané wau sané panggih titiang mangda rika Jalan Hasanuddin. Pamedalan sisi kelod. Ring Hasanuddin. Kuda lakar selang yadnya, kuda lakar mabati yadnya. Tuh, ané madan amat. Oh, sampun kita mabati. Kuda nyembah. Kuda panelas, kuda mabati, kuda manapa dan sumbangan. Oh, ané madan amat, kuda yadnya sida karya. Kéwala sida karya. Mapralina galah jam 3 pagi. Sami mapralina ring Jalan Hasanuddin. Malebor Kuwus Puspa, durus Suryan ngenah ring désa. Sampun madaging nomor. Sané merah ring sisi dangin, sané kuning ring sisi dauh. Ramakane prasida angawé kakertan. Suba yén panu maya kalah ganti. Aduh. sira nakan. Sida papareng kalawan ing ibu ta mangkin. Papareng marikanang sananing papareman. Apa? Ana sira pawarah ibu aminta ri jenengan kusang dharma. Ri kalawaning wateking Pandawa. Mangkana samang.